كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. 933-нчю гьадис. عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من ميت يصلي عليه أمة من المسلمين يبلغون 100 كلهم يشفعون له إلا شفعوا فيه. Гьеч оьлю ёкъдур, Пайхаммар гьали башгъа ягъын сёйлей. Гьеч оьлген адам ёкъдур, оьзюгер бусурманланы бир тайпа, бир къайда бусурманлар жыйылып, ай, 100-ге чыгъагъан санаву, 100 адам, масала. Гьа, шу межитге где-то 150 адам бар эди, тюгюлмю? 100 адам. Гьар гезде 10, 10, шунда 20 адам санаву, тюгюлмю? Билай 20 адам. 40, 60, 80, 100. Муна шу багъанагъа гелди болса, 100 адам болду. Ай, муна тап-тап 100 адам деген маъна тюгюл. Ай, мурат бир къолай адам. Аслу мурат къолай. 100 болмагъан санап 100 болдугъузму деп олай шарт тюгюл. Эй, кёплюкню айтмакъ мурат деймен муна. Шу адамлар оьле туруп, шу оьлюге жаназа намаз къылса, шоланы шафааты къабул болмай къалмас дей. Шафааты не зат шафааты? Ай, биз шонда жаназа намаз къылагъанда, Аллагьым, шу адамдан геч, Аллагьым, шугъар рагьмат эт, Аллагьым, шуну женнетни тёрюнде эт. Этеген дуаларынг къабул болажакъ. Къабул болса не бола? Шу адамны къабурунда енгил бола, гьисап-суал енгил бола. Озокъда, мундан англашылма герек. Къабул бола шу адамны оьзюню де, Аллагьгъа да бакъда арасында затлар бар чы, гюнагьлары. Амма гишини малын алгъан буса, гишини инжитген буса, оланы айрыча гьар заманда да гьакъларын гечдирмекни гьайын этмек. Я да берип, я да гечдирип. Олай айтмасанг, ма, бирев оьлсе къыйын затмы? Бай адамгъа дагъы да кёп жыйыла. Не яман, яман адам буса да, акъчасы бар адамгъа кёп адам жыйыла. Бакъ, гелип 100 адамны токъта, 200-юн де жыйып, 300-юн де жыйып, бары гюнагьлары гечилди, муну да къоюп бола, тюгюлмю? Мисали, Аллагьны да оьзюню арасындагъы гюнагьлар гечилме бола, амма бириси гюнагьлары айрыча гьалаллыкъ талап этме герек. Муна гёресен, Аллагьу Таала нечик рагьмулудур. Гьатта гюнагьлагъа тюшеген адамдан гечилмей, гюнагьлары аз адамлардан гечиле деп айтмай чы муна. Бусурман адам буса шу. Гьатта намазларын ала-ула къылгъан буса да, не гюнагьы бар буса да, иш Аллагьда. Шафаатын Аллагь къабул этеди. Ай, шугъар нечик буса да енгиллик болажакъ.